Kan? Ah, nak misi lato-lato tuh. Jalak HP-né, ubad rinduné, kangguang lewat teleponan. Ai, nah mula onyan dini badeng-badeng kéné. Diastun matunangan majoh-ajohan. Ratu. Emas mirah sang luir ati. Anyunar galang. Boya saking titiang nyumbang. Ban temeneng Inggih, tepuk tangan dumun ring semeton titiang riki luar biasa. Anggé, Om Swastiastu. Anika Pak Dangi-Dangi ni, Om Swastiastu. Nika Pak Dauh ni. Nah, surya. Ampun, nengo-nengo nyurya. Nika Pak Dangi ni, Pak, Om Swastiastu, Pak. Ados tan kayun nyakupang tangan titiang nunas ring Ida Dané niki sareng sami, suryan titiang, Gusti titiang, kuangan titiang, Om Swastiastu. Né nak sing nyakupang tangan. Né jengak-jengik kelangsog né nyen. Sugra Gung Aji. Ada kenyem, kenyem tuh. Ampun ten sesep bencong. Kimud bapak né, sugra Ratu. Nak sira ajak sing cocok aja di dia né. Anggé niki wau salut titiang ring semeton titiang niki ring Banjar Sampringan. Penabuh Suryang! Keras malih. Kuh! Né sing masurya. Ya peleng mata, eh. Ring banjar napi niki? Serampangan. Banjar Jambrana, Désa. Wéh, jero mangku. Buang atuh. Ring Désa Jambrana, Banjar Serampingan, luar Banjar Jambrana, Désa Serampingan niki salut pisan ring penabuh duéné. Niki sampun melestarikan seni lan budaya Bali. Pangkéné wau ja banjar désa adat luar biasa. Inggih titiang santukan nembé mriki ngatur ngayah niki watang, calonarang mriki watangan. Oh, berarti calonarangnya sehat. Daging ya watang nggih siki nggih. Pak kayun. Nyén kena nak atur ngayah. Ah, wénten suling siki, Pak Gus. Duh. Nah, né cenik. Kéné carané, Pak, nggih, pas sing ngunap né upin. Béné dong gedé di dia né tuh. Yé, bapak né sugra Ratu, bapak suruh pasak. Oh, pasak, Pak, nggih. Oh, bener yang di kulit nggih, kenapa sih pasak kayu selama? Sing kéngkén niki satu kenembe nggih titiang madan Gék Pairus Coronawati Waryaningsih. Niki minab titiang Ida Dané niki semeton niki ring berpikir. Oyong, oyong. Nakal kija, Pak. Ampun, matilar menang riki tiang nak jelema nih. Pasti berpikir ring semeton niki nggih. Nah. Oh, pangkéné pangayah Ratu. Nak sira madué kepatut nih. Pak, yang mari, Pak, sira pesiang nih, Pak? Pak Rawis, Pak Rawis, mariki, Pak. Cingak, wah, cimpit. Aduh, rajin pangayah, Ratu. Patuh warnan sepatih sejak kamon, nih. Suksma, Pak Rawis. Santai. Aduh, kari truna. Hah? Kari truna, Bapak, ah? Oh, dah rabéné. Oh, kané, yé, Ratu kenal tiang niki calon mamak baru, oh. Sing kéngkén, ampun Ida Dané berpikir berat nih tiang, tiang nak madaging tebu majemuh, uning tebu majemuh. Tebu tuh, ai, niki bajang-bajang mah tios dagingé, makan ciri khas Palembang uningang. Empek-empek. Ah, suksma, adék saking riki. Oh, nasi kelod dong, moglon, tapi ajangné sentrat. Angkat bendek, Pak. Ah, nah, mara mula dua bajang-bajang alih tongos, né nyak bodong cara PKK, uling kelod PKK. P padat, K kentul, né sekaja tuh kembung. Sing kéngkén, Gék, santai, yang penting kan jegég, asli, Gék. Kari bajang kan? Oh, kari bajang niki mau gék sering nggih. Yang ngalih raga tunangan, apalagi nu bajang, da ngalih tunangan truna-truna, apalagi nu kuliah yang matunangan ajak anak truna, petoga bungutné. Yé pengalaman ogé to yang matunangan ajak anak truna paling aget mau bakal rokok katih, pesiu ben ngidih. Yang wénten bajang-bajang niki cara Pak Rawis alih. Ya, diastun Pak Rawis berdua, api mamenuhi oka kalih, to cingak nah paling bedik kuda bepes 500. Dija ajak melali ke mall, mall di Kuta terkenal to BW, nawang nggih BW? Singkatan BW, nawang? Beach Walk. Yé nang anak truna melali paling aget jagung bakar biar to kerepot langsung di gigi. Yang Pak Rawis kan eseh kan ajan. Puyung aé biar pecel lélé lah, pecel lélé, lélé Pak Rawis pecel. Yé lélé napi, Bu? Masa tiang nyemak lo nyemak lélé kita ih jiping. Apalagi lélé to man mati sia bulan pasang tiang besok. Minab tiang lélé Pak Rawis to kena corona deh. PPKM uningang, ba lockdown. Ané apa sing nawang? Kena luar biasa niki ring pamekasné ring suksema ring penyanggra druéné niki ring Désa Serampingan, suksema ping banget. Dija ben kena ngaturang ngayah. Niki tiang sepanan nunas, oh, wau buket tiang riki sampun katur wédang sampun. Ajongan sampun, sangan sampun, ya sut, tiang mapayas teka tukang duduk apa sing bakat amah ya. Ulian ben kencang to cungos mapayas ki roman samping WC ngos mapayas. WC lo misi pitu gebyog pada umat dong byog gitu pintu. Dong kaplak misi cedok dua ben besik dong kaplak yéh sing misi cedok bolong. Saget ben 6 bulan wénten, ben 1 tahun wénten tiang niki ngatur ngayah tiang jagi madana punia nggih. Cedok. Apa nggih? Pak Wis kaya Pak Rawis. Ah, ke Bang Gending sih Pak Rawis tuh. Pak Rawis. Ah, udah lah main ah, Nang. Ah, siap. Ayo beli tuh. Celak, celak, celak dogén beli. Yéning beli jani kangen kén tiang. Cek. Celak HP-né, ubadin rinduné, kangguang lewat teleponan. Pak Rawis cemburu ngejit nang berjani léak totonang. Pak Rawis lah main ah, uwi. Oka nyingak anak tuh. Diastun matunangan majoh ajohan. Kéngkén carané pang tetep. Ah! Beli rau. Wéh! Wéh, Pak! Bapak tahu awak muani ya. Apa nih nyeluk? Ah, sepan. Ah, nak misi lato-lato tuh. Celak HP-né, ubadin rinduné, kangguang lewat teleponan. Ai, nang mula onyan di badang-badang kéné. Diastun matunangan majoh ajohan. Kéngkén carané oyong. Nah, ibu né milu buang. Ibu madué rabi niki. Ah, selih, pok, ah. Nah, bapak, ah. Diastun matunangan majoh ajohan. Kéngkén carané pang tetep mesra. Lén bon. Apa mi bubuh pirato kén? Celak HP-né, ubadin rinduné, kangguang lewat teleponan. Adi do mai, adi. Nah, kéngkén bulun batis bubut. Kangguang malu beli bagus rajunan tiang, tusing maan ketemu. Tiang nu sibuk kuli. Ngoyong kak, oh, beli. Ngoyong kak sing ngalih né. Nang ngalih né kén, ah, ketakon bapak. Pak sira pesiangné, Pak? Pak Wira. Pak Wira. Pak Wira, seken Pak Wira niki? Jadi, Bu? Hah? Adi onya ada ngakuin nih. Bapak ten saking riki. Saking riki. Oh, saking riki. Pak Wira, 5 tambah 2 berapa, Pak? 8. Adi lima tambah dua itu delapan, lima tambah dua itu tujuh. Nawang artiné tujuh, tujuanku ke sini untuk mencari kamu. Pak Wira dumun kuliah? Ten. Oh, ten, kadén tiang kuliah, tapi SMA? SD. Seken nak nyawab, kuliah nggih? Ten, ten. Oh, seken. Oh, tiang kuliah. Tiang kuliah di Warmadewa, jurusannya akuntansi. Uning akuntansi, aku mantan yang tidak perlu kau tangisi. Anggé tepuk tangan dumun Pak Wira di dasa bodo tiang niki. Amunika tiang dumun ngatur gugu japatan, akéh atur titiang, akéh iwang titiang. Pamekas kawéntenan tiang niki ring pasesraman Abirupa. Ida madué oka niki Diah Maya Pangreka. Ida nak lingsir niki sampun wikan pisan niki, mangké titiang nunas ring Ratu Ida Dané niki, mangda becik-becik mata raga ten kénten, pateh titiang kadukin, mangkin pasang tangkilan titiang niki sesuunan titiang. Pinaging nawang titiang Ratu, matangi Tu. Daga. Rai, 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 petokin abonyo, petokin abonyo, petokin abonyo, petokin abonyo. Sing bisa, sing nengil kejap kan, sing bisa nengil kejap kan, Rai. Saja kita petokin dija, ngatur ayah dija, ngatur ayah dija, ngatur ayah sing gitu, sing nak cara antong, Rai. Dia nak bungut kan, abonyo, awalnya. Alon, nak apang pireng ke Ida Dané, eh? Kita, Rai. Nggih. Rai. Tiang. Apa petang jeléng tuni ditu? Nika petang napi tiang nak undang mriki orahina mapeto? Saja kéto yén bo nyi nepuk anak muani-muani nyak peto kan babo nyi, eh? Mak tiang nak bajang to. Nak bajang nyén ngorang nyi nak bajang? Ados kénten? To tulih nak bulun batis nyi no, gembrong. Nggih, cingak to. Cingak apa, Pak? Cakuan siap. Rai. Tiang. Ramé Ida Dané mabalih, Rai. Ramé wénten ajak korbelah. Korbelah? Nggih, nak KK 300 jak korbelah mriki beng korbelah sing nu. Wéh, sing ada gitu. Tan kari mriki, tan kari ring di pura. Oh, gitu. Ampun maksudnya. Pamit ngatur ring banten. Yén saja ramé orina Ida Dané tepuk tangan pang semangat luar biasa ya ngatur ayah, Rai. Ayo durus. Jani yang pesu né, Rai. Ing, iso wong taring iso. Mangkin medal. Oh, jani yang pesu. Yén jani yang pesu, ija pesuang yang, Rai, di tengah apa di sisi? Coba takon tukang kecek, Rai. Adi pedih takon. Nak di tengah kalang né. Tengah maksudnya kalang né pesu gitu maksud Bapak tukang cek. Yang Pak né, Pak Rawis mara ditu pesuangé. Dija pesu, Rai? Di sema. Wéh. Rai? Tiang. Pesungané. Rare asana. Rai? Titiang. Lanjut. Anggé durus. Dam, dam, semangat. Pusungané songgeng kasampe. Ados kénten. Rai. Tiang. Tepuk tangan nak demen. Ampun, bas keras, ngapa geng langsing, eh? Kéngkén, Rai? Nembe mriki ngatur ayah cingakan langsing matali rapia. Keras-keras pegat talin nanya. Oh, gitu, tali rapia, nggo dak nyi. Nggih. Bénjang-bénjang, Bu, nggih, Pak, nggih. Ampun tali rapia, nggih. Tali sampi ya, Bu, nggih. Nggih, Déwa Ratu jegég nyi, aduh. Sing sakit nyi, Rai? Napi ya? Sing majepit. Napi né? Duh, nyi matimpuh. Sing sakit. Tan nak bakori takut ya, ada natu negul mau. Wéh. Sing ada cang orang ini negul. Kan ida tulung tiang Déwa Agung Istri tegul nebos muncuk né. Mudi kingsan tiang mrika kayun atuh. Wéh, sing nyak cang. Do nak nyi kéto tawang. Wih, Déwa Ratu. Eh, Beli Ceking. Pragina dini adi jak jen ditu pragina. Kutik, kutik, ah. Ceking adan tawang. Ya? Sira? Ceking adan. Beli Ceking adan. Adan jelema do? Wéh. Adan jelema sing dadi nak kéto, Rai. Nah, keni bon. Tiang bébék, tiang I Meri adan. Nyén? Meri. Ken gedé nyi wéh. Meri kéto nak, nyi jok Meri. Dini nak anéh-anéh adan, ah. Anéh-anéh adan. I Ceking, I Rawis. I Rawis sing dadi nyi kéto, Rai. Natan kéngkén. Lanjut dulu, Rai, nah. Terus? Dayungané lemah demang. Gedén bayun tukang kendang, dah, nyi, Rai. Luar biasa, penabuh luar biasa niki. Luar biasa. Dijang salah bakat. Bakat, eh. Cocok apa ke PKB nih, Rai? Tahun depan, nyak, beli milu ke PKB. Milu lomba niki. Hah? Milu lomba. Aé. Kemudian. Ulung-ulung kabel. Wih, Déwa Ratu, manis nih. Duh, cocok, eh. Né mara penabuh dua gedang doang nyi, Rai. Ada? Engkén dua ya milih setél doang nyi. Setél putih. Nggih. Batawang kulitné selem putih alih. Coba bang nyi nénénan ya baju selem bang nyi. Kéngkén. Sing pengenah gigi kan ngenah nang dini. Tapi tan napi tuh, nggih. Yang penting kan manis, nggih. Aduh. Ya, kéngkén tuh kedok basané. Kena. Jauh nak, Dék, malu nak, Dék, nak. Kéngkén, kenyal tiba-tiba. Dan tiang kelangan ke tukang suling. Wéh. Oh, nyina kita udah maju. Oné liun penabuh onyang makenyem, ada sing makenyem besik. Nyén sing makenyem. Tukang suling. Wéh. Terus kéné bébé. Lemah lengah nyi wéh, kéngkén orang nyi tukang suling makenyem. Tiang berpikir ke tukang suling. Kéngkén nyi berpikir. Yang Pak Rawis banyuling kuda nekep song. Kuda nekep song. Song sulingé nenem. Oh, nenem song. Nenem, ané pikir tiang, eh. Ané pikir nyi, eh? Song né jumah nyi nekep. Wéh. Song api. Song apa? Song somah. Oh, gitu. Biasané yén gitu, pisagan aja biasa nekep, Rai. Nyak, Pak Wis. Ané kén madan kéto, Rai. Ika né putih abu-abu. Nak baju putih kulit abu kéto artiné. Ngawag nyi kulit abu. Mangkin dumun. Swastiastu. Muka micit. Ngawag nyi adi micit orang. Nak tiang nak wénten rika. Swastiastu, Jero Mangku. Muka bigo nih, Kang, ya. Sing dadi kéto, Rai. Nah, tadi, apa, ada tuh pikir, pikir negatif, nggih. Negatif, nggih. Sosial media nika becik, yang penting raga positif ngangge. Positif nganggo contoh nih. Contoh napi madagang online. Oh, madagang online. Madagang parfum, madagang jajan. Menghasilkan. Oh, bener tuh, Rai. Nggih. Mani micet tuh madagang masih, Rai. Tiang ke madagang, kéné ke promosi watang. Watang. Watang nih Pak Rawis. Wéh. Sing ada gitu, nah, gitu. Rai, lanjut. Terus. Luir gati manik. wénten napi? Genit jité. Ada tukang gagas? Hah? Ada tukang gagas? Cang lah tukang gagas induk anyi. Sira? Sadu adané. Nyén? Beli Sadu adané. Bé Ni Kecit, bé Ni Sadu. Pidan nak cang. Ija ya Sadu. Eh, nggak boleh nengkek-nengkek gitu loh, sayang. Kamu nggak ingat biasanya di rumah gimana? Hah? Nggak ingat biasanya di rumah? Kemudian. Sayang, genit jetnya, aku nges-nges. Kan gitu biasanya. Wah! Nah, jet cangé genit Pak Rawé. Wah! Wéh, sing dadi gitu. Mi Déwa Ratu. Pak, kéngkén boné, Pak? Ada mik sajan. Mik, cara apa mik né? Wéh, cara apa kadén to mik? Yén Bapak masih mik ada tiang. Mik sajan. Apa? Minyak GPU kan bon. Oh, to tunang. Ada tunang ya, Rai. Eh, lek atin cang, Rai. Asal nak ramé-ramé mabalih cang nak lek, Rai. Genit magenep tiang genit, Bu. Jet tiang genit to, duh. Oh, Mih Déwa Ratu. Jet genit mah tiang agak. Wéh! Nyisih ada gitu. Seka nak tiang lek, Bu. Tiang malah cenik. Nu cenik tiang, Rai. Oh, nu cenik. Umur 17 tahun, Bu. Oh, ondén mabulu. Maya apa jak tiang? Yéh! Maya apa nyi, tahun kuda nyi lekad? 17. 17. Oh. Nyi? Bén bedik, gén? Bén bedik, kuda? 50. Wah! Bén bedik. Amih Déwa Ratu. Wah. Kediman cawaknya. Eh, da niman-niman. Nyau ke buo mai. Kan 50 tiang, kan 17 kan. Sing da mawa, sing cocok mawa. Sing cocok mawa. Sing. Mana cocok né? Metut. Metut. Tulih nak batan kolong nyen man gedé, metut. Nah, kéngkén. Tuh, lo aja adek. Aduh, mih Déwa Ratu, Rai. Tiang. Kok pecah-pecah kakinya, Rai? Batis. Cang tulih anak bajang. Oh, mulus, adi pecah-pecah gitu. Oh, mulus, ké, coba tungaang. Wah! Adi nyi. Néné coba atuh nyingang ké gemrong. Apa, do, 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 mih. Bang nulis sing nya. Ya udah pecah-pecah nak gayan dia nak lén di Gianyar to. Wah, éngkén gayanya di Gianyar? Traktor. Oh, gitu nyi, lemah-lemah nyi, traktor, peteng-peteng nyi ngigel gitu. Nggih. Oh, pantes dong nyat-nyat neket di batisnya to, Rai. Ké nyat-nyat. Tuh, nih. Sing ké nyat-nyat. Mana apa to? Nut. Oh, nak patuh. Saja kan, Rai lok, Rai. Ada lok, dah, dah lok atur bayar. Dah to rumah, dah dana, yang penting raga bayar besok. Wah. Saja gitu. Oh, nak mabayah né, Rai? Bayah, saya mulai ke Gianyar lah ya, basang apa, Mah? Oh, kuda mabayah, Rai? Hah? Kuda nak mabayah? Hah? Kuda mabayah? Nah, dua tengah kan. Oh, dua tengah apa to? Hah? Dua tengah apa? 2 juta tengah. Wih. Oh, modo bayar aja nih. Oh, mangon meli kaso gulung dua parawis. Wah. Adi modo nyi meli kaso. Nang awis, santai nang nah. Nak cok ke ujak besik banyol searagan. Tapi sing dadi banyol ke pragina jak dua. Adi kéto, Rai? Yang parawis banyol tiang udu. Aja gitu. Mi ramé né ajak Bu mai, Bu. Tiang nak lok nepuk nak ramé-ramé, Bu mau mulih kenjang mau. Pang bedik né ada nanya. Adi kenjang. Mas? Eh, mara pragina lengeh. Kéngkén, Rai? Ajak onyang aturang budal. Oh, ajak onyang arep mulih. Paingal suud. Gitu. Yang kenjang, yang kenjang budal senur agang memikmik dini yang ajak onyang kan ada suud. Matané pes gé marah nyi amplop di duri pes, oh, sepak nyi lagi pamit nyi. Nah, kénten ya. Saja gitu. Sing dadi gitu, Rai. Yo, panak dek ke kali nyonyo. Wéh. Yé, mau saut kak né. Kéngkén? Alih, alih, alih. Wéh. Sing jada gitu nyonyo nyén bang nyé. Nyon tiang. Wéh, emang nyelah nyonyo. Iya, aduh malah kéngkén. Wéh. Udah nak gizi né asli tau angi. Masa asli? Iya, masa asli? Asli, Rai. Iya. Udah nah itu. Dadi sesep. Wah. Nyiwak loh, Rai. Nah, kan ibannya. Nah, tuh, tuh, sesep. Menyi apa nih isi nyonyo nih? Adi katos, Rai. Nak lén isi tuh. Apa isiné? Oh. Nah, pengaput. Weh. Iya, ijo nyiman uduk nih gitu-gitu, Rai. Isiné, né menekang pis. Oh, menekang pis tuh. Ya, sing ada né, sing idang tiang igal. Oh, gitu. Nya lah kurang nyi. Tan manuduk tuh nyari. Banyak tekek, ya, tekek semisi nyonyo, tuh sekeles nyonyo. Manuduk. Mata dia sing nepuk ngapa lé tuh ning igal. Oh, sing nepuk apa? Sing nepuk apa nyonyo nah tuh. Weh. Nyi prajanyi sing nepuk apa? Tuh di panitia ngapa amplop ngeng matanya. Ngapa nak nikah kan nikah. Saja gitu. Nggih, swastiastu, swastiastu nggih, ida dané sareng sami. Masaut nak Bu, pang telu mavaksin tiang. Nggih, masaut nggih. Swastiastu. Nggih, Déwa Ratu semangat ja bapak nu ditu masaut nak rai. Swastiastu Bapak. Nggih, ledangan nggih Bapak betenan tiang duuran. Malih jebos lah genti Bapak nggih, tiang beten Bapak duur nggih. Ngudiang nih? Hah? Negak nih, melinggih. Sagenti doang nyi. Bosan? Bosan jak Calonarang eh. Bapak duuran, tiang beten gitu. Oh, tiang pindah manggilir duuran nih. Dah udah penyeruan, sing mana apa? Gitu. Nah, kayaknya nyidom no. Gak heran cang bener. Geni bener. Saja gitu. Eh, jani cang kal menghibur. Kadangnya iban kan bisa magending, cang nak bisa magending masih. Nggih, bagi. Napi itu? Tan, napi? Ah, Nini request lagu, oh. Ragane request. Request. Lagu Bali. Lagu Bali. Purwakaning. Weh. Ané durénan Bapak request masih. Napi? Lagu Bali. Napi? Momoit. Ané durénan kento. Oh. Nah. Untungnya. Lagu Bali. Lagunya Dek Ulik. Né berjudul Bangkung. Pépéké Putih Jambul. Weh. Eh, lagu Dek Ulik. Ulik pidan Dek Ulik ada ngelah lagu Pépék Putih Jambul. Bangkung ama gula kan basa baru tuh. Oh, basa baru. Iya, Dek Ulik tuh tawang misan tiang ling Bitra. Oh, nyi lah misan, eh? Misan, batu satu rumah aja misan. Lagu baru ya konen rilis ané berjudul tuh Pépéké Putih Jambul. Hah? Hah? Engkén, engkén, coba ulang. Pépéké Putih. Beb. Engkén, engkén. Pépéké. Weh! Nyi jak. Maksud nak badil memunyi lo dumah, eh? Oh, sing bisa ngorang B. Oh, sing bisa ngorang B. Menyi engkén. Tiang bisa ngorang B. Oh, nah bébék. Nah, oh. Bébék ané badil, ngorang né badil tuh memunyi. Oh, nyi mencontohkan né badil tuh. Nah, né badil tuh. Tuh, nak nyi milu badil, nak éwak nyi seger. Nggih. Nah, judul apa iki? Bangkung ngamah gula. Diabet bangkung ah. Weh, sing ada nak judul lagu gitu. Mau nak takon misan, kau nyi ngelah misan gitu judul lagu ya. Dia diabet orang nyi. Mau nak nyi takon misan nyi nak nyi kau nak nyamo eh. Bener, nunas wédang pait dini. Kéngkén? Lah gula sama bangkung. Sing ada gitu. Halo. Tiang MC nggih. Oh, nyi MC. Beli Sadu. Ya aku magending nah. Weh. I love you too, Sadu. Weh. Beb, dah jadi I love you, Sadu. Weh, boge jadi mau udah aja masih. Eh, dasar lo laki klet boy. Weh, playboy gitu nak. Atau apa? Kalau yang ini siapa namanya, Beli? Isopo. Gedé awakné tuh. Siapa namanya? Sing do nak gitu. Ada yang seken yan? Hah? Oh, Pak Depan. Bong lah panak. Kuda lah panak? Dua. Kurenan kuda lah? Oh, telu. Mih, 200. Ini mah daftar kenapa besek nyak, Beli? Oh, sing nyak. Men tiang mendaftar nyak. Oh, nyak. Mih, 200. Nyén ke daftar atu. Nyi, bo? Tiang daftar cak itu tuh. Oh. Hello. Sing nyak nyi, Rai? Ton tiang nyak. Oh, ada nyi sing nyak. Mau bagus nih. Oh, biasa bungut dia ke di rawis. Oh, gitu nyi rawis bareng nyi. Tiang setia. Kan sing genggen walaupun beli sing nyak beli rawis, nyak tiang welcome kan. Kalau memang beli rawis tuh suka sama gek, oke, why not gitu loh. Beda ratu. Bungut nyi mau bahasa Inggris nyi sing cocok nyi bahasa Inggris. Ada sing cocok bahasa Inggris tuh, bahasa Inggris tuh harus ada di Bali tuh hidup harus bahasa Inggris. Oh, bahasa Inggris. Harus ada penekanan kata. Oh, penekanan kata, Rai. Oh, tertarik cang nyi kéngkén, Rai. Iya, yang iratu dot belajar bahasa Inggris, malih pos, wusan masolah, nu masih lo Bali riki ring Tabanan. Oh, gitu. Ke di jeroan kukus, kubus-kubus, dar, blung, blah, wah. Weh, adik gitu. Nyapa bungut teh gebuh? Cang bisa bahasa Inggris sebenarnya. Coba. Hello, semeton. Sing bahasa Inggris tuh. Nak kita cuma rene bilang, oh, misalnya bahasa Bali, "Halo, semeton." Ya bahasa Inggris nih, "Hello, semeton." Gitu. Oh, I'm from Banjar Sayan Mengwi. Gitu ya. Asli? Asli Banjar Sayan Mengwi. Oh, asli ling Mengwi. Yes, sesuunan Ratu Bagus Rampean. This is Okan Ratu Bagus, Banjar Sayan Mengwi. Oh. Okan Ratu Bagus, Banjar Sayan Mengwi. Yes, pamané Ratu Cawis. Ya, sing ada gitu, nak cang sing rumah di samping dong, nyi. Oh, saking riki. Wah, olah, oh, Taman Api. Taman Api, kan, sesuunan, serampangan i sesuunan Banjar Sayan itu, Manyama, manyama. No, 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 no. Ayah maanak. This? Oh, ayah maanak. What is the name? Mamitra. Wah, kok mamitra? Saya sing ngerti tiang masih. Mamitra itu masawitra, matimpal. Cak pikir. Gitu. Jak sesuunan nak mamitra orangnya. Kadang cara ibannya. Tiang sesuunan tiang nak mamitra cuma. Ah? Iya. Aja, Rai. Ya, sesuunan tiang nak lén. Adi sesuunannya? Nak meluk matios ya di Tabanan. Oh, gitu. Ya, sesuunan niki kan Ratu Gede. Ratu Gede. Nah, tiang lén. Menyi? Sesuunan tiang, eh. Ini yang sesuunannya ada nih. Keranjang, padang, yu. Tuh, sesuunan tiang. Wagi. Lagu Bali Dék Ulik. Dék Ulik. Yuk, MC. Ladies and gentlemen dan para pemulung. Inilah penyanyi Bali dari Kabupaten Tabanan, dibawakan oleh I Wayan Sulendra. Mih, ampura nika, Bu, nggih, makejang, Bu, Bu. Makejang, Bu. Napi kenén, Bu? Nyonyo, eh. Aduh. Mih, aduh, Ratu. Ampura, Bu, nggih. Aduh, sayang. Siapa ini ibunya? Ibunya? Oh, neneknya. Oh, nenek. Bapaknya ikut. Ikut bapaknya. Yang mana bapaknya? Sini. Yang mana bapaknya? Ya. Oh, di jeroan bapaknya. Mau sama mama? Mama cenik nih ya. Mama cenik. Nanti nganten sama bapakmu ya. Bengong ya berarti setuju. Tan ngerti tuh. Masa ngerti? Tan. Man kéngkén cara ngomong anak cenik, Rai. Ya kan. Padat nyak bangeling. Mana cerai durung bisa membawa. Rancang banget. Yuk, lagu Bali, Dék Ulik. Dék Ulik. Coba tes dulu keceknya, Beli. Meh patuh gua bancur penyu beten aja. Ayo coba tes dulu kendangnya. Kendang. Suling, suling, dah muka WA malu. Muka Bigo mirip tuh anaknya. Adi dagang es krim. Tukang tuknya mana, sayang? Tuk. Aduh. Eh. Gong, gong. Nén tuh. Eh, cek ngunap bapak tuh. Meh. Oh, ini mirip kurenan Dadong tuh anaknya, ikak anaknya. Ngunap bapak tuh. Coba tukang tuknya dulu. Eh, kurang semangat, Beli. Semangat nak, Beli, Beli. Tuk. Ah. Ben pok. Wéh, adinyo mimbohnyo lagi. Lagu Bali, Dék Ulik. Sangkaning rasa sayang, tiang kapining beli. Tuk. Da nak bungut, nak ketuk, nak beli. Oh. Sing bebani. Sangkaning rasa sayang, tiang kapining beli. Tuk. Ah, pas. Inget di beli, Tuk. Nggih, ampun di tiang, Tuk. Apa tuh sing ngerti? Prajani sing ngerti. Sing ngerti Calonarang, Tuk, kan judulnya. Tuk. Tiang adi sing misi tuk marang. Sing ya nyi nagih, cang nak nagih, Tuk. Ajak adu tiang nyak misi tuk. Wéh. Nyi do nak kéto nyi wak luh, Rai. Luh betiang kan. Nyi kan luh jak cang. Luh. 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 Sod, sodné kan sing. Sangkaning rasa sayang, tiang kapining beli. Nah, pas tuh nak tuh. Adi rasa uli aba kanti telapakan batis, beli tiang ngelahang. Pokokné makejang-kejang tiang ané ngelahang. Tusing dadi anak lén ngenahang. Konyang milu beli nah, konyang milu nah. Ulian rasa tresna kliwat kapining beli. Joh dogén ragan beli kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné, sing rasa laksanané buka bangkung ngamah gula. Klingkang-klingkung tiang jalan mula. Don, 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 don. Nak truna, don. Terus sing nawang. Beli di jani. Saut bang mik, bang mik. Sing bisa magending. Matakon beli dija né, takon sing bisa, sing oré sing nak magending, ha? Beli dija né, jawab dija né bapak di Oyo to betul. Jak ngawang di Oyo. Beli dija né. Dija kadén né. Dija kadén seken nak masaut, Pak, nggih. Tiang jojo ngatur ayah seken, Bapak masaut nggih. Beli ngudang né. Mabalih. Mabalih kéto. Mabalih, mabalih I Wayan Sulendra. Jangan nangis sayang ya, gelemo niki nggih. Ya. Lanjut kan? Ada selingkuh, nah. Da ja nakal, nah. Bisa ja iba magending. Aléh, Bagong. Mara ngorang sing. Da nyén nakal, nah. Nggih. Nah. Jak nduk, nah, né not nyi. Tiang kéngkén. Kéngkén. Oh, nyi jani, nyi jani. Nah, nah, do nak kita kamane, wéh. Sumendro nyi, wéh. Amor, nah. Nah. Nyi Déwa Ratu, aéng gemes nyi Rai. Kéngkén, kéngkén nyi Rai, kéngkén. Kéngkén. Aduh, mara nyiman bapak to. Wéh, kéngkén, aduh, aduh. Rai, kéngkén. Wéh, kéngkén. Pengang nasiang, eh. Kéngkén, kéngkén. Aduh, ah, layah basah. Wéh, kadén cang nyéngkén. To angkat, eh. To angkat ke PU bon bapak to né cang maan. To bapak né di malu to ngajak cucu to apa bon, eh. Napi? Balsem kan nyi. Nah, sing kéngkén. Bin, Pak. Nyi nanjén, bin. Bin, Pak, bin, kéto, Pak. Kéngkén. Nu makecap, nu. Kéngkén. Kéngkén, nyi Rai. Wéh, nak kudang kilo, Pak, narmako, Pak. Kéngkén. Anéh san boné. Wéh. Nyi cara sing nyi deduri memako kata masih. Nah, sing kéngkén to jodoh tiang udah tiang. Oh, kéto nyak nyi. Trima tiang gén. Oh, trima nyi gén. Tiang nak betén tak janda tiang. Oh, nyi betén janda, Rai? Pidan tiang dan nganten ke Buleleng. Oh, nyi nganten ke Buleleng. Yusa pateh sareng ratu 17 tahun. Oh, kan 17. Mi buang nyi wéh. 17 tahun. Men nyén. Tiang lalin kemu. Wéh, to nyi buang ada nyi. Sing bisa nyemak gaé, di iko ling Buleleng. Oh, sing bisa nyemak gaé nyi. Nggih, mangkat masiat kan jak matua, eh. Oh, matua ajak nyi masiat. Yé, Ratu, bangun tiang tengai, eh, ngabot né nogdog. Kebon tiang alih ke matuan tiang, bé milu nyusut piring, matuan tiang doréné mekong. Oh, mekong. Dot ngamahane John, gaé nak iba. Aluh, kadang dadi nak luh, manganten ke pisaga. Oh, kéto, Rai. Makanya tu mangkin nu cerik alon-alon ngrereh rabi. Ada, ada. Nak luh nika yang sampun madué rabi, madué oka, coba madué oka cara bapak tu ngempukin kéweh, ngempu kurenan apa kurenan ngempu rabi. Tiang madakian. Oh, man, éngkén Rai ngempu nyén. Ada tiang ngempu oka paling aluh. Oh, ngempu panak paling aluh. Coba umur monto umur 2 tahun, cuma 3 tahun tu coba oka nangis jangkut di kamar, bang nyonyo pasti sirep. Oh, pasti sirep. Coba empu kurenan né. Oh. Empu kurenan paling kéweh, eh. Oh, kéweh empu kurenan. Coba kurenan empu. Éngkén, Rai. Jangkut di kamar, bang nyonyo. Kéngkén. Mat ke nyonyo jumah ke pisaga ngalih nyonyo. Wéh. Makanya kéweh dadi nak luh, nak luh to wadah seorang ibu. Oh, seorang ibu. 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 I insan. Insan. B budi. Budi. U utama. Utama. Ragaku terbentuk dari air susumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayangmu. Oh, gitu. Suksma wahai kau para ibu. Makanya sing dadi melecehkan nak luh. Sing dadi melecehkan nak luh. Dan yang monto aku sering, tiang sering tu. Oh, gitu. Kénten tu makemit nang kamar tu, ten tiang ngusut. Oh, gitu. Kan ten. Mau duni di belakang? Bedik juga kena. Wéh. Nyi saja gitu. Nggih. Oh, sing dadi nak gitu dong, Rai. Nggih. Mih 200. Angot né penonton dah nyi. Napi ya? Tuh mau karpetan. Cang nyem baé cang dini. Sira nyem. Cang. Oh, nggih. Tuh luung mau karpet nak nyi. Nak mabekel niki karpet siki-siki penonton. Oh, mabekel. Nggih. Mabekel si tiang di mapayas tengah tuh. Kéngkén. Tika kabidang. Tuh nyi angkat kena misi tawang. Kéngkén. Misi kena utah. Oh, kena utah maksudné? Uwek, uwek. Saja jené. Kau nika tebangin atuh dia ngabidang mah. Agot, agot nyi kena cang sing kena duni ya. Napi ya? Jit cang étika. Nyem. Nyem. Nggih, mangkin napi-napi kayun kan joget napi tan kita nak pi matemang malih. Oh, matemang malih. Kéné nya. Napi ja kayun atuh tiang iring mantan. Oh, kéné ngigel nyi bisa, nyoget bisa. Aduh, nyoget. Eh, nyi nak eh. Tanya tiang nyoget ayakné sana nyak menék deh. Nyi kan janda. Ah, sing nyak. Oh, sing nyak nyi. Tan alih dia pengibing kan besik spesial. Oh, spesial besik nyi untuk nyi. Nyén. Lén sing nyak dia. Bekena bencang. Bisa ngambanan joget beli? Oh, bisa. Bisa napi niki luar biasa. Luar biasa. Nah, mani jak ke PKB-nya. Nah, sing nuduk botol Aqua. Besut PKB ben mani, ben 1 tahun. Ben 1 tahun kan aku, aduh malih ngwakilin Tabanan. Oh gitu. Nggih. Oh, yén kanggoang rai. Nah, pasti kanggoang. Sing, nak jani coba sing kanggoang eh. Ada. Soalnya pindah KTP cang eh. Oh, ke Badung. Oh, kénten. KTP siliang nak silih. KTP nyi eh. Nggih. Oh, Gianyar KTP nyi gitu. Yuk, joget bumbung. Ya. Nggih. Pengibing pertama, I Wayan. Ini ada tunangannya? Ngerawis. Oh. Ngerawis. Tangi, Pak. Sira? Yan Rawis sedan wo. Oh, Nyoman Rawis. Bisa man bir. Pengibing pertama Nyoman Rawis. Telah. Bangun nang. Kayun nih, Beng. Ayo, penabuh. Nih kayun koné nak nyi rai. Pastinya. Pastinya. Ayo, penabuh. Bangun, bangun, Pak. Ayo, nah, matangi, nah. Tiang manunas bir. Adi cara nak setruk, nang. Dini joget, Man. Man, dini joget, Man. Mondo kan? Oke. Angké sira kayun malih. Aduh, rara yang dia rara sana sing kayun, sana tuna-tuna. Aduh, kena jegég. Angké di januna sira di dadane niki senami, sira jagi pacang arsa ngatur ngayah. Boleh pinjam sebentar kakeknya? Boleh? Boleh pinjam kakeknya? Nak anggut-anggut ya, Kak. Nak banyak cucu, Kak. Bapak Aji, boleh pinjam kakeknya? Oh, boleh, no. Ini 200 tadi kan ya, Bu. Mai, mai, sing engken, pang polih ki mana gelis, ah. Ah. Duh, bisa aja ngigel. Pasti ada kurenan né nolih-nolih kan ini. Ké kurenan né. Yé, kurenan né. Nah, nah, nah. Ah, nyi ngajak kurenan, cang ngajak né. Wéh. Eh, syuting bapak né dah. Kat jumah bungut né begauk asané tuh. Alih, alih, dia, alih. Adi misi kisi-kisi. Apa orang misi? Rai. Eh, lo adi lo ramé-ramé nyak di belakang nomor HP nah gitu ya. Lagi nomor HP, Rai? Dah pedih mbok gék nah. Nak anggon ngayah, nak beli buang. Sira malih, sira malih. Ayo, Aji. Terus, nah. Ah, niki, kayun. Ayo, kan. Ayo, nah, mriki. Asik. Nah. Tebak, tebak, jadi tebak. Kéné, ayo, Nén, ayo. Pasing, ayo. Adi main apa? Hah? Adi main apa? Main. Main, main, main. Manusia! Sun, sun. Amah bir lu, Dék. Nyi ngidang ké nyi jak nunas bir nyi. Sakit gedé jak kéweh té ngajak pelina kéné, Pak. Ené. Oh, ah. Sing bani tiang nunas bir. Oh, sing bani nyi liu-liu. Dibi ngalih bir botol kok guguran langsung. Wah.